Ajaɣiɣ yebɣan ad yuɣal d ṭṭawes. Yiwen ujaɣiɣ ass-nni ad yeddem incew n ṭṭawes. Yessen ad icebbeḥ irkelli di teẓgi yebda aḥewwes. Dɣa deg ɛeẓẓi ɛeql-it, anida fell-ak yinna-tt, ad yeɣli deg-s yessired-it, la dessen yefrax fell-as. Yerwa ṛṛay-is bu tgernit, tura mi yeffeɣ seg-sen, iṭawsen yebɣa ugin-t atmaten-is akken nniḍen. I yellan akka am netta, ɣef sin iḍarren ay lḥan, d ayla n medden i rran d ayla, yerna d zzux ay rnan. Tamɛayt-iw ɣer da tekfa, niɣ ay awal d ayen kan, rǧu ad nessusem tura, mačči d ajram i ɣ-d-ifnan.